Hola, mi nombre es Rachel y vamos a abrir un pack de Angry Birds Star Wars Telepods. Tenemos un flyer que dice cómo uno los puede usar en su iPad. Las instrucciones y tenemos un pequeño flyer que dice todos los marranos que hay y todos los pájaros. Y tenemos un iPad chiquito que dice cómo uno lo va a usar en su iPad de verdad. Entonces, empecemos. Tenemos el Telepod que transforma a los pajaritos y los marranos a su iPad de verdad para bajar el juego Angry Birds Star Wars Game que están purchase en su iPad. Entonces, para jugar en el iPad y sale su marrano y pájaro en su iPad. Entonces, también tenemos el Angry Bird, que se llama Wicked Bird. Entonces tenemos el otro que se llama Chopper Pig. Entonces, eso es todo. Gracias por ver el Angry Birds Star Wars Pack. Hay uno en inglés también. Y va a haber hartos. El 1 es este, y el 2, y el 3, y el 4. Gracias por ver.